Паллах, космонавтика кунне Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗ те анлӑ паллӑ тӑвать. Виҫҫӗмӗш космонавт ҫуралнӑ ялта Шуршӑлта ҫулсерен ҫамрӑк космонавтсен слечӗ иртет. Кӑҫал кунта «Шуршӑл ачи» фильм та кӑтартрӗҫ. «Шуршӑл ачи» фильма 2022-мӗш ҫулта хатӗрленӗ. Чӑваш халӑх ҫыравҫи Юхма Мишши Андриян Николаев аса илӗвӗсемпе калавсем ҫырнӑ. Ҫакна тӗпе хурса сенкер экранпа кӑтартмалли проект хатӗрленӗ те. Тӗп роле 11 ҫулти Миша Владимиров сӑнарланӑ. Толик Хураски шкулӗнче вӗренекен ача кинофильмра хавхаланса ӳкерӗннине калать. Киремет йывӑҫҫи патӗнче ҫулла ҫӗрле ҫӳренӗ, вӑрӑмтунасенчен хӑтӑлнӑ. Ҫак асра юлнине палӑртать Миша. Ача ҫавӑн пекех паллӑ космонавт пекех тӳпери ҫӑлтӑрсене сӑнама кӑмӑлланине палӑртать. Ку ҫеҫ те мар, тепӗр паллӑ пулӑмпа та асра юлӗ кӑҫалхи космонавтика кунӗ. Аленка пукане-матрешка тӗнче уҫлӑхӗнче пулнӑ хыҫҫӑн Шуршӑлти мемориаллӑ комплексра вырӑн тупрӗ. Такая маленькая кукла, а какая большая история. Ҫак кун чӑваш кӑйкӑрӗ пирки нумай сӑмах, нумай аса илӳ пулчӗ. Андрей Григорьевич Николаев ҫак космос историне пӗрремӗш строительсенченех ҫырса пыни вӑл пире мухтантарать, хавхалантарать тата малалла та питӗ хастаррӑн ӗҫлесе пыма, ӗненсе пыма май парать. Андрей Григорьевич хыҫҫӑн татах та пирӗн космонавтсем пулнӑ, тата нумай ҫын космодромра ҫак космос ӗҫӗсене пурнӑҫа кӗртсе пынӑ. Унсӑр пуҫне паян та пирӗн предприятисем ҫӗнӗ космос программине пурнӑҫа кӗртнӗ ҫӗрте питӗ хастаррӑн усӑ кӳреҫ темелле ӗнтӗ, ӗҫлеҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш космонавтпа тӗплӗн паллаштаракан мемориаллӑ комплекс кӗҫех тата та илӗртӳллӗ пулмалла. Кунта тӗп юсав пуҫлама палӑртаҫҫӗ. Паянхи кун пирӗн проектпа смета документацийӗ ӗҫӗ вӗҫленсе пырать экспертизӑра халь вӗсем. Ҫавӑнпа та эпир килес ҫулах ҫак ӗҫе пурнӑҫа кӗртме пуҫласшӑн. Вот ҫак мемориальный комплекс реконструкци тунӑ чухне пирӗн те планетари те ҫак комплексра пулмалла. Вара ӗнтӗ ҫак пирӗн мемориальный комплекс ку ӗнтӗ ачасене вӗрентме, тӗрлӗ енлӗ пӗлӳсем пама тата туристсене килсе ҫак космос енӗпе тӗрлӗ пулӑмсемпе килленмелли вырӑн пулса тӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов.